en pequeños apartamentos, olorosos a detergente del D1 y pizarra calentada, frente a otros pequeños apartamentos construidos en drywall, donde a diario salen a fumar personas que miran las grandes avenidas colapsar entre la lluvia, mientras piensan en el movimiento continuo de la luz y la ceniza que suelta el cobre cuando se electrocutan las palomas. Afuera la neblina es un animal blanco que trepa árboles, adentro se multiplica el ronquido de los electrodomésticos y esos insectos que han fundado un reino salvaje bajo los muebles, entre pilas dañadas y monedas de 100. Las camisetas de Nirvana que compramos en la adolescencia se encogieron, o las dimensiones de la sangre y los músculos se ensancharon. En todo caso, ahora se nos ve el ombligo cuando reímos o cuando levantamos el brazo para tomar el bus que pasa por la misma cuadra de la infancia en la que quemamos años viejos rellenos de estopa, muñecos vestidos con la camisa a cuadros del abuelo muerto, y lanzamos al cielo chispitas mariposas que se perdieron en la oscuridad de los potreros baldíos. Algunos amigos no volvieron a jugar canicas, trabajan en call centers atendiendo llamadas y en los 15 minutos de descanso se encierran en el baño a oler cocaína en diminutas cucharas de metal o en las tarjetas vencidas del Transmilenio, mientras sueñan con ir a flotar al Mar Rojo o subir a la luna en cohetes de la SpaceX para ver en la distancia los países asiáticos desaparecer como grandes montes de ceniza y humo. Otros murieron de cáncer en la misma casa donde jugábamos PlayStation y nos aprendimos las canciones de Tego Calderón para velar apretados con las niñas del curso en las fiestas de 15 donde tomamos moscatel y nos dimos besos con lengua entre el sabor a fresa de las colombinas. Esas casas familiares que tenían fotos del mar y los fines de semana preparaban sancocho en el patio al ritmo de Roberto Carlos y el Joe Arroyo, mientras construíamos con plastilina dinosaurios multicolores que saltaban en las plantas de Uchuva y se derretían en los ladrillos porque los dejábamos olvidados bajo el sol. Nosotros seguimos la vida en estas mismas calles de cables sueltos, misceláneas donde comprábamos guantes de cocina y tubos Papco para hacer capalobos junto a los nuevos niños de la cuadra que nos dicen señores cuando nos ven llegar ojerosos y encorvados al ascensor por el peso de este siglo rodeado de satélites y otros cadáveres de chatarra que flotan sobre los océanos. Ya pasamos los 30 años en el esguince de los tobillos y todavía recordamos el día que nos castigaron en el colegio por dormirnos en la izada de bandera. La profesora de matemáticas no pudo dar clase porque le estaba creciendo un árbol de duraznos en el vientre y nos dejó salir a jugar al parque. Hicimos entre todos una pequeña orgía, escupitajos en el pasto. Los barrios donde jugábamos la lleva y rin rin corre corre están colonizados por cadenas de comida china y dominos. Tumbaron la casa esquinera de los Rodríguez donde aprendimos a bailar merengue con una copa de aguardiente y un cigarrillo prendido en la misma mano. Arrancaron con bulldozer los jardines de cartuchos y magnolias donde llegaban los perros criollos a hacer el amor y luego tomaban largas siestas bajo la lluvia. Demolieron la tienda de Doña Berta donde los padres nos mandaban a comprar piernas de pollo y verduras y nosotros aprovechábamos para robarnos una chocolatina Jet que dejábamos en la casa de la vecina que nos gustaba y se hacía trenzas los sábados para salir al parque, y cuando saltábamos lazo le olíamos el pelo que se movía en círculos como una hélice y tenía un aroma a piña caliente y frambuesa. A nuestros abuelos se les olvidó el nombre de sus hijos, les tiemblan las manos cuando toman sopa y les han crecido tantos pelos en las orejas que ya no escuchan su nombre cuando los llaman a comer. A veces salen al sol y se quedan dormidos en una banca esperando que alguien pase a recogerlos, pero nadie pasa a recogerlos y ellos roncan y se hace de noche en la parte trasera de los ojos donde anidan las arañas. Varios familiares se fueron del país porque no encontraron trabajo. Los reportaron en mayo del 2000 en Datacrédito y ahora limpian platos en McDonald's, pintan paredes, nos llaman de vez en cuando para ver en qué va la obra del transporte público que iba a mejorar la calidad del vía del barrio y sus alrededores, pero la obra nunca se hizo, se robaron el contrato. Ahora es un puente que sirve de refugio para los domiciliarios de Rappi que juegan dominó y andan por la ciudad subiendo lomas en bicicleta, esquivando huecos mientras el frío les quema la piel. Dicen nuestros hermanos desde la otra línea del exilio, menos mal nos fuimos, allá nada avanza. Pero las cosas en Miami y Melbourne son iguales. Lavan platos 12 horas diarias, no tienen visa. De pronto los deportan y les toca otra vez volver a casa, aunque no hay casa. Y el arroz está caro en todas sus presentaciones. Ha subido el precio de los mangos que antes crecían en el Parque Central y un día fueron mutilados porque estaban abriendo el cemento de los andenes. Esos árboles donde nos colgábamos a agarrar frutas para tener la sonrisa amarilla y el corazón iluminado de minerales preciosos y otros ácidos. No volvimos a alquilar películas en Blockbuster porque cerraron Blockbuster
y nuestros padres están cada vez más cerca del silencio. Cuando nos ven llegar suspiran y se esconden. Desde 1999 los venimos decepcionando. No aprendimos a masticar con la boca cerrada y en Navidad solo vamos a las novenas por la comida gratis. Jackie Chan es un héroe olvidado, aunque a veces volvemos a escarbar entre las antigüedades y encontramos algún afiche de una pareja explosiva. Nos reímos de él y de nosotros mismos porque en esos tiempos el cine era un hombre que lanzaba patadas mortales. Las crispetas tenían el sabor de las flores dulces y en la cama familiar cabíamos todos antes de que la familia comenzara a perder las piernas y se volviera esa masa dura que se enquista bajo los párpados. Podría decir de la vida que no era lo que esperaba cuando tenía 5 años y pensaba que el Pato Donald iba a ser presidente de mi país, que mi papá era un mago que podía adivinar el futuro y cortarse los dedos en las fiestas, que todas las profesoras del colegio eran mi madre y que un señor de barba blanca, parecido al vecino que sufría de insomnio, se metía por la chimenea de la casa a dejarnos regalos, aunque no teníamos chimenea, y cuando se nos caían los dientes nos dejaban monedas debajo de la almohada para comprar dulces o gastarlos en las maquinitas de Pac-Man, y en los potreros jugábamos a conquistar continentes tragados por la sal marina. Y cuando llegaba la noche, volvíamos corriendo a comer huevo con arroz y tajadas de maduro, llenos de mugre en los dedos del pie. Y disparábamos agua con la manguera del patio, luego lavar el carro en los días claros de luz. Y hacíamos barcos con canecas de metal que naufragaban bajo los vidrios cortados de los muros. Y nos revolcábamos entre las marranitas y las flores azules con las que hablaba la abuela. Y nos trepábamos en las rejas metálicas para colarnos en las casas abandonadas que se convirtieron en moteles para las muchachas de la cuadra que fumaban piel roja y tomaban tequimón en pitillo. Hacían el amor entre comedores sin paredes y la maleza que comenzaba a tragarse todos los recuerdos. Y teníamos un carro rojo con el que viajamos a la costa, recogimos arena en botellas plásticas y nos devolvimos las 24 horas escuchando el canto de las ballenas en una caracola dorada, similar a nuestro canto de niños enamorados. Y corríamos para que no nos pegaran con la pelota jugando ponchados y no sabíamos las canciones de Brillantina porque nuestros padres se disfrazaban de John Travolta y Olivia Newton en Halloween. Nos llevaban a las fiestas en los grandes conjuntos del norte, donde recogíamos dulces de mora y chocolates con centro líquido que explotaban como volcanes fríos en nuestra lengua. Y John Travolta ya pasó los 60 años, dejó la cienciología y tiene la misma barriga cervecera que el padre. Y nosotros un día lloramos porque pensamos que siempre iba a ser joven. En esa y otras circunstancias nos hemos equivocado. Uno se vuelve un animal nostálgico al que le pesa la historia. Comienzan a averiarse los músculos de la espalda con tantas puertas que atravesar y la dictadura de las sillas Rimax en los cumpleaños, porque el cuerpo es de un material que caduca, se vence, igual que la memoria, esa pelota desinflada en los alambres de púas donde alguna vez perdimos capas de piel para que los perros las lamieran cuando tuvieran hambre. Los cartílagos comienzan a hacer ruidos extraños cuando nos sentamos y en la cabeza la paranoia crece con todas sus sombras. Nuestros cantantes favoritos murieron de sobredosis, nuestros poetas favoritos murieron de aburrimiento, nuestros héroes de televisión están enfermos y no quieren trabajar más. Nuestras mascotas tienen un cementerio en un patio que ya no existe, junto a otras mascotas que tuvieron accidentes caseros. Y yo imagino que cuando la tierra tiembla es porque abajo están de fiesta los animales muertos. Nuestros padres no se divorciaron, pero duermen en cuartos separados y tienen la costumbre de comer sin mirarse a los ojos. No se besan, no se abrazan, no hacen el amor, porque llevan trabajando 50 años y están cansados del sonido que hacen los huesos cuando se levantan al baño en la madrugada. Parece a fin de cuentas que ganaron los descuentos de shampoos, las estrategias de mercadeo y publicidad de las cremas hidratantes, esos planes de turismo que nos vendieron para ir a Europa a conocer las tumbas de nuestros ancestros más remotos, las camas king size donde ya nadie puede tocarse porque las dimensiones de la soledad se han vuelto amplias, y el sueño de quemar bancos cuando grandes o armar una guerrilla vestida con camisas de flores es otra promesa que no se cumplió. Nos tocó ceder a las tarjetas de crédito, dejamos de rayar las paredes con versos de Charly García. Los punqueros del colegio tienen hijos y escuchan la pestilencia escondidos de su familia católica. Nos dimos cuenta que crecer es entender que las personas que amamos también desaparecen.
Perdimos la colección de tazos de Pokémon, las monas de Ronaldinho de Panini, las cuatripotas desportilladas en los bordes, los hielocos, las cintas de VH y Betamax en la que vimos a Maradona hacer la mano de Dios, los helados San Jerónimo que se cayeron al piso y se derritieron mientras se nos aguaban los ojos, los cuadernos Norma de Natalia París, los toboganes de Ginos Pizza donde nos raspamos los codos y supimos que la nariz tiene una estructura ósea fácil de quebrarse, las maquinitas de Street Fighter que tenían una palanca dañada, el trompo que le golpeó la cara a Andrea, la niña de las pupilas grises de tanto mirar al cielo, beso robado, chimbum papas, botellita, la lleva congelada, el último en llegar a la cancha tapa, revolcones, Betatonio, Bruce Bolaño comiéndose la torta más grande de chocolate que hemos visto, Jermis en la calle con tapas de cerveza que sobran de los asados, Chupiplum, Sparkies, las gaseosas Chuy, los carritos chocones en Mundo Aventura, las guerras con caucheras y garbanzos, los carritos balinera que siguen bajando la loma porque perdimos el control y las ruedas se soltaron, objetos enterrados, perdidos, regalados, descompuestos. Así pasa el tiempo en esta esfera de mares y autopistas, este globo terráqueo de mamíferos y accidentes geológicos, este huevo que parece una pelota a mi casa girando sobre la cancha del colegio mientras los niños corren llenos de mocos y pasto seco en las rodillas, este vientre regado de petróleo y otras formas vegetales marítimas que no hemos visto pero tienen pequeños glóbulos blancos que al masticar nos comunican con Dios. Este planeta sembrado de pañales y tuberías, partículas de radioactividad en los pulmones de las palomas, bombas lanzadas con drones a los países asiáticos, dictaduras en Sudamérica patrocinadas por Coca-Cola y Arnold Schwarzenegger, miles de cajas Tetra Pak abandonadas en las calles, tenderos aburridos que miran la geometría de las telarañas en las botellas, viento en todas las direcciones, sombrillas rotas, días festivos, fábricas y motores hidráulicos, ropa traída de Taiwán en enormes containers. Un mundo desaparece y aparece otro en la superficie y debajo hay ruinas circulares, escombro de lo que fuimos. A Manuel, que hacía los mejores dibujos de Mickey Mouse en el pupitre, se lo tragó un hueco en la séptima y ahora solo lo vemos en sueños. Francisco, que tenía el pelo largo porque quería ser como Jim Morrison, también desapareció un jueves santo y se rumora que como Rimbaud decidió perderse en algún puerto del mundo. Y yo a veces lo escucho hablar desde el otro lado del río. El profesor de español se pensionó y ahora trabaja en Uber para poder pagar la mensualidad de Netflix. Dicen que vive solo y ya no le escribe poemas a Marta, la profesora de educación física, porque dejó de creer en la poesía y ahora cree en los métodos psicológicos que utilizan los asesinos en serie de los programas de televisión, los novios agarrados de la mano en el recreo, los uniformes babeados y llenos de polvo de Doritos, tantas personas que hicieron parte de la vida y ya no sabemos si siguen escuchando a los fabulosos Cadillacs, si todavía vienen Suba o se cambiaron de barrio, si siguen jugando Donkey Kong los viernes por la noche, si se masturban en silencio viendo soft porn en The Film Zone, si tienen hijos o se volvieron adictos a la ketamina y van los fines de semana a escuchar hard techno y drum and bass en discotecas de Chapinero que huelen a químicos farmacéuticos, cantinas donde lloran los ladrones de smartphones porque no pudieron ser futbolistas profesionales, bares olorosos a humedad donde siguen poniendo las mismas canciones de Guns N' Roses y a veces van bandas de viejos borrachos a hacer covers de The Cranberries. El ritmo de las peluquerías se ha multiplicado, nos invaden las escaleras eléctricas, ascensores con cámaras de seguridad que vigilan a los empleados de servicio, jardines verticales, airfryers en descuento, cubículos con computadores Lenovo y pocillos de gatos, cafeterías y tiendas donde los pensionados se quedan dormidos sobre el café, trancones en todas las calles del mundo, carros varados, estudiantes suicidas que se lanzan desde la Torre Colpatria, ingenieros amurados en la entrada de los consultorios, oficinistas sentados en el pasillo que almuerzan pollo sudado en cocas plásticas. Amontonados en los cines y los puestos del bus, amontonados cuando compramos crema de dientes y analgésicos, amontonados en el trabajo, en las oficinas coworking, amontonados en las sillas y los bares del centro, amontonados al fondo de las empresas telefónicas mientras esperamos un turno, amontonados en las filas de la EPS para que nos den la orden de clonazepam,
Estar amontonados es una situación económica, una pregunta por el campo electromagnético, una situación que no podrían resolver las ciencias sociales ni los seguidores de Foucault y Deleuze. Montones de nubes sepultadas en el cielo, montones de cementerios donde corren niños que roban flores y hablan con otros niños asesinados, montones de ollas express y baterías recargables, montones de antenas de televisión que transmiten el fin del mundo, montones de helicópteros y microondas llenos de queso, Dios embutido en pequeñas pulseras y collares de oro, cadáveres amontonados bajo la tierra, en los potreros, neveras, cajas de cartón, latas de salchichas vencidas, pescados muertos en los refrigeradores, amontonados en los supermercados, pegados unos con otros, salmones, tilapias, camarones, pulpos baby, mirándose de reojo mientras les cae hielo en las escamas, montones de microplástico en los pulmones y el hígado, vacas amontonadas en los mataderos, gallinas hacinadas, pollos y terneros que sudan y chillan y explotan, fábricas con mujeres embarazadas y niños amontonados que cosen sacos y pantalones para los almacenes de H&M y Nike, montones de pornografía de nanos con burros, montones de sadomasoquistas vendiendo contenido en OnlyFans, montones de terraplanistas reuniéndose los viernes a hablar mal de Copérnico, montones de empresas y universidades de garaje quebradas, montones de policías disparando a las cabezas de los estudiantes, montones de estudiantes de universidades públicas con los ojos ciegos, montones de ojos ciegos que ruedan por los barrios y la lluvia en su monólogo sobre las ventanas y los techos. Este poema también es contra la Policía Nacional y el exagente Manuel Cubillos, identificado con la cédula de ciudadanía número 9987611, y contra los agentes del SMAT que nos lanzaron agua helada con las tanquetas que encerraban el Simón Bolívar un día que Bogotá fue blanca como un nevado y nosotros íbamos a ver en Rock al Parque abajo tierra, pero cayó una granizada que cubrió todos los cuerpos. Entonces corrimos por la 30 con mi amigo Julián, entre el humo picante del gas lacrimógeno y el ruido de las balas de goma estrellándose en los postes, los dos llorando y riéndonos a los 15 años de nacidos en el fondo de la columna, y nos persiguieron con bolillos y teasers y caballos pura sangre que tenían los cascos agrietados y en la crina el zumbido de las moscas, hasta que llegamos al centro y caminamos la noche entera ante los vendedores de pulgas, el Terraza Pasteur lleno de hombres de ojos hermosos prostituyéndose, el olor de los perros calientes y las empanadas de arroz, el fantasma de Mario Rivero caminando por la calle 19 mientras le recitaba poemas a las ventanas y a los locos y le cantaba tangos a las bolsas de basura, ebrio con un gabán donde guardaba el ruido de la noche y poemas escritos en servilletas manchadas de grasa, las carreras amañadas de los cuis que se metían en pequeñas cajas, el hombre que comía vidrio y escupía fuego, ese hombre que debía tener pelado el esófago por la gasolina, y Orlando que andaba por la ciudad con sus perros criollos compartiendo trozos de pan, fumando bazuco en la tienda donde comprábamos papas para la moncha. 3 perros lo acompañaban a la L donde lo conocían los Saiyajins, y dicen que había un cocodrilo de una casa a la que le lanzaban los cuerpos de las personas que no pagaban sus deudas, y los domingos en los alrededores hacían limpieza social en camionetas Toyota blindadas. Orlando no volvió a recostarse en el Parque Nacional a ver caer las hojas y hablar con los tréboles, porque al parecer una de esas camionetas un día se lo llevó y lo desaparecieron. Y también mataron a sus perros que tenían la ciudad tatuada en el borde de las uñas y en los dientes el sabor amargo de la pólvora. Y ese poema es para sus 3 perros y para mi amigo Julián, al que ya casi no veo porque trabaja de lunes a sábado, y debo confesar que le he traicionado porque ya no escucho Barón Rojo. Me corté el pelo y no he vuelto a llamarlo a preguntarle qué ha pasado con la empresa de comida rápida que iba a montar, y a contarle que a veces pienso en su camiseta de Led Zeppelin y el olor a incienso y arroz de su casa en el 7 de agosto, donde vimos Star Wars mientras aprendíamos a fumar marihuana sin atorarnos. La vida y sus ocupaciones comienzan a volvernos más ajenos los unos de los otros, hacia allá hemos viajado juntos al mar con nuestras exnovias del colegio, que nos eliminaron de redes sociales porque les da pena vernos, caía un poco más hinchados por consumir fármacos, caía un poco más calvos en la corona, caía un poco más enfermos de la próstata, caía más distantes de la profesora de español que nos leyó un viernes a Fernando Molano y nos enseñó a hacer haiku sobre los cedros y los pinos, donde jugamos a las escondidas y perdimos la virginidad
IA escuchando Ivy Queen y Ñejo y Dálmata, mientras los sapos y los pájaros nos miraban y hacían un coro al unísono para celebrar nuestro amor, que olía a pasto mojado y arvejas guisadas con carne. Un canto para celebrar nuestro cuerpo desnudo, que todavía no tenía tantos golpes en la rodilla y apenas nos había salido un bozo delgado que les hacía cosquillas a las niñas con las que nos besamos, y jugábamos chutias en el recreo y luego nos íbamos a capar clase y a tocarnos el ombligo hasta deformarlo, y nos crecían en el pecho jardines de cartuchos y moras silvestres. Todo poema es una investigación minuciosa del caos, una carta de amor para los amigos que nos delataron cuando hicimos plagio en el examen de filosofía, una réplica sonora del primer hueso roto en la cancha de fútbol, esa gorra de los Looney Tunes que nos robaron los de séptimo en un gin day, el splash de la hermana cuando se iba de fiesta y quedaba al pasillo oliendo a melocotones, el silbido que queda en el columpio cuando alguien se descalabra, la voz de la madre llamándonos para volver a casa porque se había oscurecido el mundo y comenzaban a aparecer sapos amarillos en los charcos, esos días de agosto cuando el cielo se convertía en un país de cometas rojas. Tantas vidas perdidas en una vida, tantas capas de piel abandonadas en el pasillo de los lácteos, tantos cortes de pelo que no nos quedaron, tantas manchas de mugre que se acumulan y forman una cartografía de abandonos, tantas uñas que han seguido su rumbo a la nada, tantas entradas al baño para escondernos del mundo, tantas películas de Sylvester Stallone que nos dormimos, tantos brazos de Max Steel que perdimos en las mudanzas, tantos familiares que se han quitado el bigote, tantos programas de televisión que ya no transmiten, tantos viajes a Melgar para ahuyentar el frío de los huesos. No podría reconocer al niño que fui y se hundía en la piscina a buscar moñas para el pelo y monedas. Ese niño de ojos saltones que se sabía el nombre de las constelaciones y las estrellas más lejanas y tenía afiches de Dragon Ball en el cuarto y en las noches se dormía mirando las galaxias verdes y naranjas que colgaban del techo. Y dicen que en diciembre de 2032 va a caer el asteroide YR4 en Bogotá, con el que soñé a los 12 años. Y todos nos sentimos un poco más tranquilos al saber que veremos las estaciones de Transmilenio incendiadas, el Congreso con trozos de carbono y sílice, los edificios de Bancolombia completamente destruidos, cajeros, hospitales, el manicomio donde estuvo internado mi abuelo por hablar con ovnis, el campín pintado de negro por los minerales de la enorme piedra que ya empezó su trayecto hacia nosotros, o tal vez el meteorito se desviará antes de chocar con Monserrate y nos tocará seguir viviendo en esta misma ciudad mal iluminada, donde los skaters se rompen los huesos contra las paredes y salen a dejar marcas de sangre en las escaleras, donde los habitantes de calle hacen cambuches en los cerros para ser los primeros en recibir la brisa que llega del oriente y duermen en un bosque enorme de borracheros y amapolas, donde los malabaristas pasean como ángeles por los semáforos y luego se acuestan en el pasto a comer mandarina. Tal vez Peñalosa volverá a ser alcalde y construirá parques de cemento para que las nuevas generaciones no conozcan la textura del pasto, ni vean crecer flores amarillas y dientes de león. Este poema también es contra Peñalosa y su chaqueta azul y su camisa polo y su cinturón café y sus licuadoras luminosas y todos los volardos con los que a diario me estrello por su culpa, y contra Claudia López que mandó al SMAT cuando salimos a marchar por el aumento de los precios de la canasta básica y nos encerraron en Héroes porque no podían vernos felices alrededor de hogueras y llantas quemadas, abrazados unos con otros en la ternura de los cuerpos, besándonos de a tres y tomando largos tragos de biche, dueños de las autopistas gritando demoler, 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 y las banderas ondeando en los puentes peatonales, y el pisquero pegado en las chaquetas de cuero y las gorras, cafuche, viseras, a mí no me azara su pistola, porque nos han querido quitar la rabia desde el útero, pero la rabia es la que mueve las palabras en el papel. La rabia tiene unas formas específicas cuando se instala en la punta de la lengua y grita. La rabia es una necesidad anatómica, una condición física de quienes estamos solos en la madrugada, esperando que se incendien los cerros, mientras repetimos nuestro pequeño obituario personal. La rabia tiene un lugar en nuestro vocabulario, es un punto negro que comienza a crecer en el lenguaje y anida en los vórtices del cuerpo que colapsa, se estrella, nuestro cuerpo quemado con cigarrillos y alambres, la coxis astillada de ir sobre los huesos y el cansancio que nos hace tropezar a toda hora, cartílagos doblados, nudillos rojos por golpear tanto concreto, estos cuerpos de 1990 traídos al mundo por cesárea, pechos de sangre caliente y otros minerales al final de los tobillos, porque el hígado graso y las muñecas fracturadas nos han convencido de que somos iguales a los árboles, semejantes al musgo cuando se propaga el incendio,
Llevamos la violencia atravesada en los zapatos, un ojo más viejo que otro para ver la lluvia inundar los coliseos y los parques, porque nos tocó acostumbrarnos a vivir con los muertos y hablar de las cosas que se han ido y ya no están en esta superficie terrestre de cuerpos desollados, como el Pestoni que teníamos en la casa y me enseñó a flotar. Y también que el silencio es otra forma de esconderse. Querido Pestoni, te pido perdón por haberte quemado con el agua caliente del lavamanos. Te pido perdón por haber golpeado el vidrio de tu pecera que quedaba en la sala y donde te tocaba soportar los LPs de Sandro que ponía el padre cuando llegaba luego del trabajo a cantar porque se sentía solo. Y tú, Pestoni, estabas ahí en la casa de la infancia dando vueltas y nosotros te mirábamos como si fueras un diminuto extraterrestre con el que compartíamos los sobrados de comida y sabías hacer espirales en el agua mientras nosotros nos alistábamos para ir al colegio o para aprender a montar bicicleta en una vía sin pavimentar. Y por eso vimos de cerca al filo de las piedras que nos enseñaron a respetar toda materia que no habla, como los amigos imaginarios con los que jugábamos Nintendo y hacíamos cuevas con cobijas y cojines para protegernos de los monstruos que merodeaban la casa. Esos amigos imaginarios a los que cada día nos parecemos más porque estamos constituidos por transparencias y partículas subatómicas que estallan y se renuevan, vasos sanguíneos tapados con grasas saturadas, costillas donde crece verticalmente el abandono. El cuerpo es una presencia que muda de piel y se desgasta. El cuerpo es una sustancia que transita entre lo gaseoso y el silencio. El cuerpo es una voz que se descalcifica y come insectos. El cuerpo es un lugar donde llueve a diario. El cuerpo es un material inconsistente en el que se repliegan distintos fenómenos atmosféricos. Sobre ese cuerpo infectado y curvo escribo, y la circunferencia de los ojos cuando se dilatan por la presencia de drogas blandas en la sangre y los mecanismos de defensa heredados para sostener los cuchillos y los tenedores, y esa manía de algunos mamíferos que como nosotros se la pasan estornudando de pie frente al mundo, seres bípedos que leen a Lorca agarrados de las barandas de Transmilenio mientras intentan chalequearles el celular. Por eso saben que se están rodeados de animales salvajes, hombres descalzos que caminan sobre vidrio y hablan los 3 idiomas del fuego, mujeres con las manos quemadas que cocinan pollo en salsa criolla en los corrientazos y cantan Diomedes Díaz mientras hacen el jugo de mora. Acá seguimos yendo a San Victorino a buscar los regalos de cumpleaños de las tías. Nos han negado la visa 3 veces y por eso decidimos quedarnos en este lado del continente, escribiendo poemas en editoriales piratas, viendo a los vecinos enloquecer con tus y ribotril, perdidos en las partículas de la noche, estas noches analgésicas de luces y entierros, mientras cae lluvia en la ciudad y caen bombas, y ríen hombres carramaneados bajo los puentes de las autopistas. Hombres sin dientes que vuelen popper en tarritos, clones de pistolo, pisos piratas, piedras ciclas, perros criollos que abren huecos, surcan el pasto, empresarios oliendo pericos, pepos tristes, la piel reseca de costras y pinchazos, cachos y gorras colillas de cigarrillo mojadas, chompas y cachuchas de sicarios y ladrones, columpios y cucharas con ceniza, polvo negro, cachazos, pipas, latazos, postes orinados, pistolas hechizas, jeringas vacías, guaracha, cunchos de alcohol, chicha y tombos, amaneceros y disparos, frenos, puertas que se abren, aviones y helicópteros, aves que migran al sur, ambulancias, camiones, semáforos tuertos, borrachos con los ojos secos en las nieves, tiritantes, heridos, sin casa, perros que no han vuelto a ver el sol, jóvenes que miran con angustia la suela de sus zapatos, caracoles rotos en los muros, espichados, la ciudad suena y las alarmas se incendian, los policías recogen plata en las ollas, grandes ollas en ruinas comidas por la humedad, agujas y bolsas Ziploc, dientes descalcificados, techos quemados y gal en las puertas, ríos de lluvia que arrastran cadáveres de palomas, tarros de boxer y granizo en las ventanas, fósforos y árboles, domiciliarios perdidos, gatos que no han vuelto a soñar, madres que buscan a sus hijos detrás de la lluvia, transmisiones eléctricas, controles remotos, cámaras de seguridad, baterías y bombas, gritos, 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 agua turbia de páramo que crece en las alcantarillas, bicicletas sin frenos, volardos y ladrillos, agua que arrastra papeles, huesos de pollo, agua que arrastra zapatos, cordones azules, se moja la ciudad entera, los teleféricos, cadáveres de ratones en las plazas, cadáveres de perros entre las begonias, la comida escasea, el amor, crece el vértigo en los columpios, crecen plantas y señales lumínicas, revienta el día como una granada en los centros comerciales, niños de dientes chuecos les pegan a los perros, perros flacos que
que lamen latas de atún, desgalamidos, atropellados, aceite regado en los andenes. Avanza calle abajo las latas y la lluvia. Los pájaros no saben dónde hicieron sus nidos. Buscan dentro de los edificios, no ven huracanes. Trazan formas perpendiculares en el cielo. No ven pinos en el monte, ríos ahogados, carros abandonados en el centro de la ciudad. Caen cajas plásticas de jugo, empaques. Se derrumban las casas, los hospitales. Los policías disparan, llevan cascos. Ruedan llantas sobre las autopistas. Cae lluvia en círculos, giran nubes. Giran turbinas y licuadoras. Giran pantallas táctiles en los ascensores. Y allá en los cerros las vírgenes lloran. Y detrás de los cerros las lagunas verdes. Y al otro lado de los cerros se oculta el sol con su casco amarillo. Y arriba el cielo traga gas y humo y aviones. Y abajo nosotros, entre las flores y los taxis. Entre los edificios y los charcos. Entre los Oxxo y las matanzas, entre las pandillas y los electrodomésticos, entre las Caracas y las fotocopiadoras, entre las bolsas negras y las estatuas de Bolívar, en este accidente nuclear que es la Tierra y su circunferencia de 40,075 kilómetros sembrada de basura, y muchas fuentes secas frente a las clínicas pediátricas, y muchos obreros de brazos quemados que juegan banquitas, y muchos tenderos que bostezan, riegan baba en el piso, radios, chazas, pollos dorados que giran en los asadores, filas en las droguerías, descuentos, médicos mal pagos y muchas baldosas sueltas, mujeres sin dientes, latas de atún en agua, hambre, insomnio y todos secos, y muchas ondas gravitacionales, organismos autótrofos, bacterias, pólipos cancerígenos, y mucha sed a toda hora en los colegios, las escaleras, vasos plásticos, lluvia en la espina dorsal adentro, y todos desorientados, enfermos y mojados y solos, y el día oscurece amorfo y amanece otra vez, y salen nubes como hongos brotan, y salen cucarrones, vuelan, y uno mira la tierra y la chatarra abunda, brilla, y duelen los dientes, los recibos, las facturas, lecturas de tarot, vitrinas y celulares robados, gritos en cada muela, en los aeropuertos, restaurantes chinos, y la máquina se pone en marcha con sus tornillos y sus bisagras, funciones eléctricas, gira la máquina todos los días, las iglesias, los cajeros automáticos otra vez sobre las flores, y todo en el tedio hoy, las circunstancias del pulgar, y la máquina no se detiene en su despliegue de energía, sigue sobre las gallinas y los embutidos, sigue sobre las licoreras y las bombas, sigue sobre los caracoles y el petróleo, sigue en la tortura de las aves y los niños muecos, la gran máquina con su fuerza centrífuga, los vidrios, muchos vidrios en cada paisaje, muchas formas huecas, los bomberos y las enfermeras que roban tramadol, y los presentadores de noticias deprimidos en el set, empresarios y árboles, muchas tractomulas, la máquina no se cansa, rueda, estalla, hace empanadas, vuelve a empezar la máquina, presta el servicio a internet, Google y los bombillos halógenos, drones fantasma, carnicerías, las medias del lunes, y nosotros mismos aquí, en este enorme aparato que convulsiona, caen moscas, de pronto y tal vez siempre esto que es amar, o los inquilinatos allá lejos, el sol distante hundido, el zinc y la bolsa de valores, entonces ¿cómo y hasta cuándo podremos sostenernos tan pronto en los ascensores que suben y bajan alrededor de la luz, los comedores, y sin embargo en las sopas la vida, y de frente kilos de tomates en los platos, el frío del aire acondicionado en los gimnasios llenos, demasiado cerca, adentro y hondo, digo yo, tanto ahora al lado del vértigo y las licuadoras así constante, así tan de repente pegados sucios alrededor de este circuito de teclados y Strober, el río taladrando, haciendo huecos sobre las cosas de siempre ancladas, algo en sus superficies blandas afuera del mundo, y las carreras de los taxis que giran y retornan más acá del sol, derramado, casi negro al final, casi nada, sobre nuestros rostros, a toda hora en el cansancio circular y anfibio del presente.